A masapen in, zia gual hun pha ei pia, Pathian biakhawm thei ding ah hun pha ei pia i Pau Pathian min chawihoina, zabawlna i pe masa u ahi. I hetsa gual un, i gamsung buaina ziakin, biakin ah Pathian biakhawm theilo leng le online worship, online ah Pathiante be thei ding ah hun pha i chang a. Tuni'n online ah Pathian be ding ah la kisinsate haw zosia, Jesu min in chibai ka hung bûk ahi. Tuni hin khawvel in kinepna jat chuam chuam nei a, i kinepnateu mang sek maleh kinepna hing nei gingtute tu i hi. Khawvelte tena in kinepna i ti phat leh i bat phâk lo chet ah um chu kinepna ahi a ti ua. Himaleh gingtu nang leh kei â dingin kinepna kiti chu hun sin ah Lalpa maljawlna i chan theina ding kinepna, i mu kawm kinepnate haw ahi ti hi va gen lang nuam a. Tuni i hun mat diu dan, ken Pathian kiang ah programte vopsakna pauchapna hung nei ing ka tin, a zaw phat leh nungak Joyce'n Pathian chawihoina la ei sakpiak intin, ama'n a sak zaw phat leh Reverend Khupboi Vaiphei in thugenna hun ei hung lâkpiak ngal ding ahi ti ka vak gen la thi hen lang, ken Pathian kiang ah kivopsakna pauchapna hung nei ing ka. Hatchungnung danglam ngailo hepina ka mau ei pui zing ka Pathian, la lungsiatna, la zangaina ka chang u. Khawvel buai veng vung lak ah mite haw'n thil jat chuam chuam a buaipi ua, damna ding a buaipi ua, nêk ding dawn ding a buaipi ua, in chen lo chen a buaipi lai un tuni la chanchinphate buaipi thei ding ah damna lei piak un, Hallelujah tin la min thiang ka chawihoi ahi. Tuni'n le ka Pathian hepina dim la khut in ka hung kikolsak u. La pâkna la kisa dingte hi ta hen lang, la thu in hung kigen nop dingte haw zosia hi ngaithatute â ding leh Lalpa taksa leh thagau ah gilkial leh dangchâkte haw'n nangma lopina ka munau leh maljawlna ka channau theina ding ah mun tamtak ah la la matsa la thu leh la late chu tuni'n ka lak ua hung mang kit ah, hung maljawl kit ding un la khut in ka hung kivopsak uh ahi. Lopina chawihoina nangma pe in, ka program uh a bul a pat a tawp tiang ei umpi in ti in, ei ngaina ma ma chan i tan uh ka Lalpau doi tak Nazareth Jesu min in ka don uh ahi. Nungak Joyce'n Pathian chawihoina la ei sakpiak intin, zaw phat leh Reverend Dr. Khupboi in hun ei matpiak ngal ding ahi. Gam pakhat nuam tak chu a um a, ginna'n gamla tak in i mu thei. Zia gam ah chun Lalpa'n ei ngak hi, kumtuang a i chenna ding mun chu. Dan leh kipâk tak in, zia gam chun nuam tak in um hitiu. Dan leh kipâk tak in, zia gam chun nuam tak in um hitiu. Zia gam nuam ah chun la sai ti un, ei hepina la hoi mak tak chu. Zia chun lungngaina him um theilo, vangphatna'n zia gam chu lua ing ka. Dan leh kipâk tak in, zia gam chun nuam tak in um hitiu. Dan leh kipâk tak in, zia gam chun nuam tak in um hitiu. Vansâng a Pa nunnêm kiang ah chun, chawihoina tawp theilo hang piai tiu. A hepina ei thilthawn piak tawh, hun leh phat nuam tak in mang tai tiu. Dan leh kipak tak in, zia gam chun nuam tak in um hi tiu. Dan leh kipak tak in, zia gam chun nuam tak in um hi tiu. Dan leh kipak tak in, zia gam chun nuam tak in um hi tiu. Dan leh kipak tak in, zia gam chun nuam tak in um hi tiu. Dan leh kipak tak in, zia gam chun nuam tak in um hi tiu. Dan leh kipak tak in, zia gam chun nuam tak in um hi tiu. Tu a lai ngaithâk gual chun, i masang ah hin kipâkna leh dana mihing ah hin a um vek a. Zingkâl a thu i ngaithâk gual in, kipâkna lam ah lût ding hem, dana lam ah lût dem ti hi i kingaitua ngai a. Tun tâk hun a ken ka thupi ding ah ka hung tel ahileh kinepna hing ti ahi. Khawvel ah mi kinepna neilote chu, Vaipheite'n audio cassette bawl masak pen uh khan, kinepna neilo mite chu mingol leh mi kanang ahi a ti. Mi kanangte tilo ngal in kinepna hi neilo ahiu a. Mipil khawhetheina nana hin kinepna nei ah khawsa ahiu a. Tu i gam buaina, haksatnate haw ziak hin i kinepnate haw hi bang gual ahi em? A bei lam ahi em? Ahiloleh a hât lam ahi em? Ti hi i kingaitua a ngai a. Lockdown hin bang bang hung pawlut diam ti chu, eima mimal chiat ah le i experience uh zat chuam chuam le um intin. Lockdown ziak hi kei ka sam hile zia gual i ka hung tan ahi. A ziak chu zingkâl khat kha Tuibuang ah ka va chia leh, sam mette cha khan kot neucha la hong uh, ka vak mu lai tak ah chu mi khat vak lut chet kha, ken le ka vak dot ahileh met thei di tiu a. A chutna ka chut ahileh bang gual a mêk di tiu. Phat a chun machine lagao ka ti. Machine, a ziak chu bangtik lei tan kit thei di ti le kihelo i kha maw. Chak a nawi tui mu gual deu dan a kha, ka vak tuak khâk sun sun a kha, a chom thei pen hung tan pek ka ti le ti cha hi. Sepai suti bang ing in, zia hi lockdown ga khat le hi. Nidang ah kha anchang kg 50 khu le i puak lut ahileh tam ma ma. Lockdown hung um ngei ngei chu kg 50 chu bag thum bag li kinei ing. Tulai tak hi chu buai, kibuai lo zaw hi. Lockdown um ahileh kivangpha zaw diam ti ut um ing. Anchang ah free a hawm ding tawh, me ding ah free a hawm ding tawh. Ahinla i masang i bang i ti ding. Khawvel hi chu tukum hi, a i thei dan dan le um intin, kum kit khu bang hung ti diam ti te i ngaitua le chu, mihing lamkai tak ah chu dipchâkna le a tam a. Ahinla khawvel bep ahi i kingaitua leh vang chu kinepna hing chu hilo ding ahi. Tuni hun a kinepna hing i ti pen chu, min kinepna hung nei phat tak ahile, haksat nin le kipâk thute haw gen thei a. I Bible ah etton ding ah le buai um, va etton ding ah le etton ngam le hilo Job bang khu kei ka ngaitua sek a. Haksatna a tuakna ah, gentheina a tuak ni ah, a thil hung tungte haw kha, a mal a mal a le hilo, a dorzon a dorzon a hung tung eng kha lam. A nei leh lamte, a ganchate, ziate haw cheng a mang kha le, thupi tak ahi zing lai ah, a chate cheng. Zia Job in a gen kha bang ahi, Lalpa'n ei pia, Lalpa'n a la kit tai. Zia tiang kha le hun ka sak ahi lai ah, a ban a hung gen zom kit a, Lalpa min chu pâk in um ta hen ti leh, Job hi a ngol ho ei di aw ti ut um ing ahi. Min kinepna hing neite'n chu bang gual ah chung ah thil tung leh le, zia khan a kinepnau pen khan Pathian chung ah kipâk thu a gen thei. Ei haksatna neucha i tuak ei leh, gentheina neucha i tuak ei leh, Pathian hile bang ahi ti kigen se pai. Pathian hile a um talo ho ei diam kiti kilungthuai pai, kilungneu pai se. Tunin Bible châng i het ma mau Habakuk hi i hun bul patna'n ka hung sim nuam a. Habakuk lekhabu hi châng tu awm cha hi a bung nga le bung thum chau ahi. Habakuk hi i et ei chun a bul hung kipat dan tawh i et ei leh, a lungthuai ei ti ei, kihei ing ei. Pathian in bang a ti leh, mi nunsiate, mi gilote hi ti hawi hawi in vangphatna pe pe ing hem ti maw? A bul pen pen a châng khatna hung kipatna ding ah khan le, a thupi chun jawlnei lungawilona ti hung kipan ahi. A leh Habakuk le a lungawilo hi, mi nunsiate, mi gilote malsawm a um a, lawting a um a. A leh Pathian hete haw, Lalpa laute haw bang ziak a zia gual um ti. Ahinla a châng tawpna hin la gual in a hung sa, a bung tawpna pen a châng tawpna, a bung tawpna, bung thumna, châng 17 pat hin hung sim ing ka tin. Theichang kung sel thak lo in, olive thingte'n ga sua lo in, lo lai ah bu piang lo in, gan gualte chule a huang ah um talo in, gan kul ah chun bawng hon pakhat cha le um talo ziang maleh, Lalpa chun kipâk zing ing ka tin, ka hukdamna Pathian ah chun kipâk zing ing ka. Lalpa Pathian chu ka hâtna ahi, ama'n ka kengte hi sazuk keng gual in a siam a, tâng sâng tak ah chia thei dingin ei siam hi. Tâng sâng, tâng ah kalto theina lai ding ah chu hâtna, zia gual tiang a lo ate, a theigate, a gan gualte haw zosia um tâk lo nung ah le tâng sâng lam tiang le tung zo dingin ei siam ahi. A mu chian. Kinepna min hung hetchian phat tak ahileh, haksat hun ah le Lalpa kipan hâtna thak a la kit thei sek uh ahi. Lalpa min chu lopi hen lang. Tunin i ngaitua ding ah ka doi chu, haksatna i tuak ahileh, tuni ah dan ah ka gen kha, lockdown a um ahileh anchang kg 50 nei leh le, a hau ah kikoi sek, anchang lungmuang tak ah um sekte kha, lockdown a um ahileh bêk ni bêk thum hung kikoi zingte kha, bangchan i hung koi zom thei diam? Tuni hin chu haksatna ti leu hinleh a haksa kihi tak tak nailo ahi. Khenkhatte chu haksa tak tak le tam tak a um ui ti le he. Zingkal le i ngaitha tai. Lungsiat um tak tak chanchinte haw, mi genthei tak tak tam tak tai haw. Eu hi chu khuti gual ah chu a genthei talua le ki um nailo. Kochuam sung ah le, veng sung ing an le, a haksa deu dingte haw a kihawl zel a, nêk leh châk pe thei thei in piak dingte haw a kingaitua zel a. Tu hi vang chu a umna lai hi. Ahinla tu ban hi bangchan hi zia gual um ding a hem? I lo ate haw chun le, thaigate haw chun le bangchan hung piang nalai diam? Sum leh pai i neiteu haw le bangchan hung mang thei diam? Thaithak sin leh ka gen sek a, sum leh pai crore bangzat nei le hinle, van ah kipat ah Pathian in lei hi malsawm lo in, lei hin ga sua lo leh, a sum chu nêk thei hi diak lo. Tunin bangzat nei le hinle, dan leh nêk ding hung um lo phat leh i sum khan bangma a value hung um lo ding. Haksatna chu i masang ah i tuak ding um sai, mu lawk sai. A leh zia hun ah chun i lungthuai zing diam? Job in chu, Lalpa'n ei pia, Lalpa'n a la kit ta, Lalpa min chu pâk in um ta'n a ti. Habakuk in ei le chu, theichang kungte, gan gualte haw bangma um talo maleh, ken zia Bible châng hin ka sim phat a, Lalpa ah chun kipâk zing ing ka ti pen hi, Lalpa ah chun kipâk tho tho ing ka, ti in ka sim sek a. Zia chun ei suhat sek ahi chu. Ka hukdamna Pathian ah chun kipâk tho tho ing ka, kipâk zing ing ka. I hukdamna, hukdam i hina pen a thupi talua hi. Hukdam i hina zia chanchinpha i dong pen aw, unaute haw, tunin khawvel mite haw chu a lungkham uh leh lungkham hi mai. Tunin April tha in Palm Sunday, Good Friday, Easter Sunday i hung mang to a. Easter Sunday ni ah ka lungthim hung um chu nidang dang ah le hetkhâk sa zing hi to ai. Khawvel in pathian tamtak, sakhaw tamtak a um hi. Hi himaleh le ei i sakhaw biak uh Jesu Khrista zia gual ah gual zo tak ah hung tho kit ti sakhaw dang ah history ah kuama ah um lo ai. Zia pen chun thahatna thak ei pe kit a, kinepna thak ei pe kit a. Thina kipat a tho kit pa, zia gingtute haw, thilbawl theina changtute haw chu i hi ziak un tuni hin haksatna i masang uh hung tung dingte haw, tuni a genthei i kisaknate haw hi bang gual in i hung sawmto diam ti hi i kingaitua ding doi um ka sa. Ziak ah chun la puitute haw, amau le hung intin u, la a la sa khawm intin u. Tuni hun mat dan ding hi, la sa zel, chomcha gen sa zel ding ti dan ahi. I hun mang ding, praise and worship gual ah i hun mang ding hi va. Mun tin ah a le ente haw'n le, TV a le ente, phone a le ente haw'n le, zia gual ahi. La i sak a leh, lam ding lungthim aw mai leh lam mai in, Pathian la hukdampa, la hukdamna chu la kipâk tak tak ahileh, lim in ti chu kuama kiforce ngailo ai. Kuama lim in kipâk in ti thei puai, kuama kiforce thei puai. Tuni a la masapen i sak ding un, Zia khawvel damlai sumpi zing nuai kam thip hen, chanchin hoi kei a'n limna. Tuni a chanchin hoi i nei uh. Khawvel mite haw'n a neilo chanchin hoi i nei uh, chanchinpha i nei uh hi ngaitua hitin uh. Khawvel mite neilo i nei uh hi a thupi talua hi. Ziak ah chun Habakuk in, ka chung ah bang gual tung leh le ka hukdamna Lalpa ah chun kipâk tho tho ing ka ti pen hi tuni a hun i hung tuak dingte haw hi i kipâk lo ni le zia chu geldok thak kit hitin uh. Hatna thak Lalpa'n hung pe le ti i nuam ahi. Zia khawvel damlai sumpi zing nuai kam thip ah hin, gitlona le lungngainate nei tuam vel hi, himaleh le ka hukdampa, la chanchin hoi ka hung het in, aw la thawkit thu ka hung het in, gualzo tak ah, lopi tak ah, kei â ding ah ka gualzawna ding uh, ka kikoppi ding uh, ka thasâng uh hung thi, ka thasâng ah hinna hung pia. Chanchin hoi kei a'n limna, chanchinpha kei a'n damna, ka Lal thuthun lopi, Eden ah kipat ah Pathian in thuthun ah a la koi ta. Zia pen chanchin hoi chu tuni a nang leh kei changte hi ziakin, i maban ah bang gual thil tung ding hileh le, kinepna hing nei kawm in, Lalpa lam en zing kawm in, kalsuan hitin, zia la hi a la sa khawm hitiu. Zia khawvel damlai sumpi zing nuai kam thip ah hin, aw, gitlona le lungngainate, gitlona le lungngainate nei tuam vel hi. Himaleh le hukdampa, chanchin hoi ka hung hiat in, ka lungngaina zosia kipâkna chang sa. Chanchin hoi kei a'n limna, Habakuk in châng 1na lam chu i et ei chun, mi nunsiate haw vangphatna tuak u, mi nunsiate haw malsawmna dong u. Ama le a lung a kham hi, himaleh, a tawp lam ah Pathian ginumna hukdampa a hung mu chian ah chun, a chung ah thiltungte haw zosia le a pawm thei gual in, tunin khawvel ah gingtu tamtak i um a, ziate haw le i kingaitua kul leh poimaw ka sak chu, khawvel ah hin gingtu a tam ngei e, maleh gingtu nundan thiam a tawm ngei. Tuni ah piangthak Pathian chate gingtute haw hi i hindan ah a danglam ding ahi. Hindan danglam lo Khristian ti chu hi theilo ahi. Khristian hi chun hindan, i hindan uh a danglam ngai. Haksat hun ah hindan danglam lo, mi umdan dan ah um, khawvel hin a lai chu lam i ti leh, a khawvel khêl lam ding pen ah i hin ding dan pen kha tuni ah i hin ding dan hi ta hi. Zia chun maleh puakbik pua mi nunchawn lote haw, nundan thiam ei zilsak Lal Jesu ahi. Jesu jal ah hin ding dan Lalpa'n ei ziltilte haw hi i et a, Lalpa nung i zui hi chun i hindan le kisâng intin, i thil ngainate haw le kisâng intin, buaina hun ah le i et dan, i perspective, i thil et dan le hung chuam ding ahi. Mite, khawvel mite haw et gual in en lo in, khawvel mite thil gual ah buainate haw thil lo in, haksatna, buaina chule tuni hun ah hin COVID-19 chau hi thina thei ahi puai. Thina ding a tam hi, YouTube vel khu en a, accident nate haw i en a, ginchâk lo pipi ah ka ngaitua sek a, thina, thi theina hi chu a tam talua hi khawvel ah. In mai vak pawt ah, insawng ah kipat bem khat hung khiak thâk ah thi ing thei. Gari thakhat pi ah, a hekte'n le a control lo gual ah, hung kibawl thut ah, a speed hung pe thut ah, hung baw thut ziang thei khawvel ah khawsa hi. Nat leh sakna i hetlo kâl ah i chung ah tung zing thei hi. Zia hun ah chun le nundan thiam dingin, hindan thiam dingin, bang i tuak inle hindan ka hung thiam tai. Philippi bung 4na châng 11 leh 13 kikâl chun Paul in zia gual in a la gen ahi. Ka tâksapna thu vang gen ka hi puai, himaleh ka nei tapo chung in lungawi tak ah umdan ka thiam ta ngal a. Tawmcha bep nei dan ka he ta'n, tamtak nei dan le ka he tai. Thil bangkim va tak leh kial tak ah umdan, ning tak ah umdan leh tai tak ah umdante ka thiam ta. Thuguk chu ka he ta hi. Tunin zia thuguk chu hetute haw chu gingtute hi ua. Haksat hun ah le zia thuguk chu i het ei chun, kial hun ah le lungkham lo a, pasap hun ah le Isai in a gen gual a, mute haw gual a sâng Joseph ah leng thei dingin Lalpa i ginnau nga thak kit hitin, i Khristian nunte haw, i hindante haw ngaitua thak kit hitin. Paul in Philippite kiang a gen hi. Châng 13na chun, zia haw zosia chu ei hâtsakpa, ei hi hâtpa, ei hâtsakpa Khrista jal ah chun bangkim bawl thei ka hi ti. Tunin Khrista i nei hi a min mai a nei hi em? Pathian thu hi a thu hete hi vem, a zuite hi vem ti hi i kingaitua dawn daw em ka sa. A hete hilo in a thu zuite ki hileh, zia chu hindan, i hindan in hung pawtdok ding ahi. Zia chun sum leh pai hausaknate, duâmnate hin chintawk a nei puai khawvel ah hin. Himaleh genthei chaga leh hile Jesu a panglo vang chu thok thiam ding dan umlo ahi. Jesu panglo ah i masang in thok dingte haw i ngaitua leu hin, Jesu panglo ah thok zaw ding khawvel hin umlo ding ahi. Haksa deu deu ding, haksatna deu deu ding, lungkhamna le lungkhamna hung kibelap deu deu ding. Tu hi lockdown i hung bawl u, hung kithazal ngei ngei leu hin a lau umna pen hung kipan panna lai ding ahi. A khawvel chia dan e dei chun, ei thingtâng mite vang vang, ei gam vang vang hin hung lut vang vang leh, khoi lak, gam lak, gam keu lak, gam mang lak, mei kisêm, mei kuang bang ing ding, chia zung zung ing ding ahi. Zia chun i maban ding i he puai, himaleh zia hun ah chun le hindan thiam thei dingin ei zilsaktu Lalpa Jesu chun, hindan ka hung thiam tai, hindan ka hung thiam tai ti thei leu hin nop mai. Genthei dan ka thiam tai, hausak dan ka thiam tai, Tai leh val leh gilkial a umdan ka thiam tai. Ei hepitu Lalpa, ka bangkim ahi, ei hâtsaktu ah chun bangkim ka bawl thei. Khrista hepina'n bang in ei khen zo ding ahi? Tunin Pathian i hepi a, Lalpa Khrista nung i zui chun haksatnate haw ziakin nungtawl puai tiu, malam kalsuan zel dingin Pathian min in i kichial ahi. Zia la hi a la sakhawm kit hitiu. Zia khawvel ah hin gingtu a tam ngei e, maleh gingtu nundan thiam a tawm ngei e. Maleh khua gik khua leh nun zawn lote ding, nundan thiam ei zilsaktu Jesu ahi. Nundan thiam ei zilsaktu Jesu ahi. Hindan ka hung thiam tai, hindan ka hung thiam tai. Ei zilsaktu Lal Jesu ama ngei ahi. Lungawi zing ka ching tai, lungawi zing ka ching tai, lungawi zing ka ching tai. Lungawina ei zilsaktu Jesu ahi. Sum leh pai hausakna, duâmnate, chin tawk la a nei pua'n lungawi hak ngei, chin tawk la a nei pua'n lungawi a hak ngei. Genthei chat ka hi Jesu bang lo chu, genthei chat ka hile Jesu bang lo chu, thuak thiam dan a um pua'n lungawi hak ngei, thuak thiam dan a um pua'n lungawi a hak ngei. Hindan ka hung thiam tai, hindan ka hung thiam tai, hindan ka hung thiam tai. Ei zilsaktu Lal Jesu ama ngei ahi. Lal Jesu ama ngei ahi. Lungawi zing ka ching tai, lungawi zing ka ching tai, lungawi zing ka ching tai. Lungawina ei zilsaktu Jesu ahi. Lungawina ei zilsaktu Jesu ahi. Genthei dan ka thiam tai, hausak dan ka thiam tai. Genthei dan ka thiam tai, hausak dan ka thiam tai. Tai leh val gilkial a um dan ka thiam tai. Tai leh val gilkial a um dan ka thiam tai. Ei hepitu Lalpa ka bangkim ahi. Ei hepitu Lalpa ka bangkim ahi. Ei hattu ah chun bangkim ka hi thei. Ei hi hattu ah chun bangkim ka hi thei. Nundan ka hung thiam tai, nundan ka hung thiam tai, hindan ka hung thiam tai. Ei zilsaktu Lal Jesu ama ngei ahi. Lal Jesu ama ngei ahi. Lungawi zing ka ching tai, lungawi zing ka ching tai, lungawi zing ka ching tai. Lungawina ei zilsaktu Jesu ahi. Lungawina ei zilsaktu Jesu ahi. Khrista hepina'n bangma'n ei khen pua'n a. Khrista hepina'n bangma'n ei khen pua'n a. Launa leh lungngaina giumnate hi, launa leh lungngaina giumnate hi, kipâkna leh muanna ei petu ahi. Kipâkna leh muanna ei petu ahi. Ei hattu ah chun bangkim ka hi thei. Ei hattu ah I Lalpa Jesu Khrista'n Johan bung 14-na châng 3-na chun, Nang ua ding ah mun ka siam le hung kit ing ka tin, ka kiang ah um dingin hung pui ding ka hi, ka umna nang u le la um theina ding un. I kinepnau hi zia khawvel â ding bep ei pua, i hukdampau Jesu Khrista i kingakna pen hi mun siam ah chia ding ka hi. Ama'n in ei sak piak um ahi. Ziak ah chun khut a sak lo kumtuang in neite hiu a, zia chun khawvel ah hin bang gual dinmun in um le hinle, dan leh i chan dingte haw ngaitua phat tak leh, khatvei châng leh mi khawvel mite het ah chun a ngol gual ah i nui nuinaute haw le um sek ding ahi. Himaleh, i ngaitua phat tak ahileh, chung lam ah khut a sak lo kumtuang in neite, nisa vâk umna khêl lam ah, sûm zinna khêl lam ah, jan âksi vâkna khêl lam ah, chung lam ah in ka nei. Aw, zia chu tuni ah gingtute i kinepna diu hi. Zia late haw hi mithi in a hem, thina lusûnnate haw chau a sak ding hilo ahi. Zia la haw hi gingtute â ding ah, aw, i kinepnau i sukthak zelna ding uh, khut a sak lo kumtuang in neite ka hi, kumtuang in nei chu ka hi, ti hi tuni hun in i thamuannau hileh ka nuam ahi. Natna lungzinna khêl lam ah, hin haksatna khêl lam ah, zia chu mi zosia'n i kinepna hi chu. Danglam lona, tawp lona, chênna ding in ka nei hi. Tuni'n nang khawvel ah in chau hi nei hi em? In dang, kinepna dang i nei nalai em? Kinepna i neilo hi chun tuni hin kinepna, zia i Lalpa Jesu Khrista'n kinepna i nei nak nak ahileh, keima lei ging un, keima ei ging un, ti pa hi i ging nak nak ahi chun, keima'n mun ka va siam hi, nang uh â ding mun va siam ka hi ti pa hi, i in ding ei va sak piak ahi. Ziak ah chun thina um talona gam ah, zia chun tuni hun ah khawvel in kisate haw, khawvel ah architectte haw, ahiloleh mithiam tak takte haw, mistri thiam tak takte haw'n in leh lo a sakte haw, hoi i sa, i en la, i nei zaw lote haw le ti hun i en thanuam a. Aw, van gam ah i in ding chu a thupina ding e, zia lam chu ka ngaitua phat tak ahileh, aw, khawvel ah ka in hi chu, ti hin ka tha a muang sek ahi. A ziak chu khawvel hi i chênna denna ding in hilo ahi. Khawvel hi um denna ding in hilo ahi. Ziak ah chun in lopi nei ka hi. Zia chu i kinepna hing ding uh hi ding ahi. Gindan zat chuam chuamte haw, aw, piang kit, ka piang kit phat tak leh mi hausa'n piang ka, mi nuamsa in a piang ing ka, ti mai mai tupna ziak ah le min thilpha a bawl ui ve. Tuni ei lawi chu, zia chu hilo in, ei bawl hilo in, eima hâtna hilo in, eima thiamna ziak hilo in, i thi ziak ah hung thi i Lalpa Jesu Khrista jal a khut a sak lo kumtuang in neite hi ziak un, zia chun kinepna nei hitiu, zia lam chu thil hitiu. Zia la hi sa thei thei in, kinepna hing nei kawm ah zia la hi a la sa khawm kit i tiu. Nisa vâk umna khêl lam ah, sûm zinna khêl lam ah, zinna khêl lam ah, jan âksi vâkna khêl lam ah, âksi vâkna khêl lam ah, chung lam ah in ka nei, hallelujah. Khut a sak lo kumtuang in chu, hallelujah. thil theite â ding ah chun khawvel hi chu thâk la ding um talo ahi. Bang thil hung tung leh le, Habakuk gual ah, ka hukdamna Lalpa ah chun kipâk tho tho ing ka ti hi haksa lo ding ahi. Tuni a Lalpa i kipâk theilonate haw bang hem i ti leh i en nai thei talua a, i munau a chawm thei talua ziak a hin kipâk zo sek lo ahi. Aw Lalpa'n ei â ding ah thil lopi tak a bawlte haw hi zia tiang chu vak mu thei in, i ginna mitte haw vak ti sâng deu leu hin, i kipâkna ding hi tam talua hi, kipâkna ding tam ahi. Zia chun kinepna beite gual in hin puai tin u, kinepna neilote gual in zia khawvel hin hun mang puai ti unaute. Tunin kinepna hing Lalpa'n ei pia. Kinepna hing Lalpa'n ei pia. Thina chung ate haw, ahiloleh pastorte'n thân ah mi vuinate haw in, Korinth bung 15na hi sim zing sek u. Zia hi kinepna neilote â ding chun bangzat vei kisim leh le kâna pua'n a, himaleh zia thawkitna kinepna neite haw â ding ah chun kinepna hing ahi. Mithite haw hi i vui a, kinepna tawh i vui ahi. Zia chun zia i vuite haw hi khawvel ah zia khu thân khu a tawp nai leh vang chu ei â ding ah kinepna a kichai hi ta ding ahi. Himaleh zia khêl lam ah gingte, gingtute haw kinepna hing neite hiu a. Zia chun Korinth thawnkhat bung 15 châng 19na chun, zia damsung â ding bep ahi Khrista kineppi hiu chun mi lak lak ah le mi lungsiat um pen hi ding ahi ti. Zia chun Pathian thu i awi hile gentheina kham bep ah i awi leh vang chu mi vangsia ding ahi. Mi pakhat in ka Pathian thu awi hile ka gentheina kham bep in ka awi, hel ah ka he hen, ka vak bawl guat phat tak in la a kilawm lo zel in a um sek a, ka gentheina kham bep in Pathian thu ka awi ti hi a dik ahi. Pathian thu i awite haw le gentheina kham bep ah awi khâk thei ahi. Khawvel damsung â ding bep i en leh chu gentheina bep ahi. Zia chun zia khawvel damsung â ding bep hi en lo in, tulai damsung bep â dingin Khrista kinepna nei hilo in, lei malsawmna khêl lam a kinepna nei, lopina leh chawihoina zia chu thiltute haw hi thei dingin Lalpa'n tuni hun a hin, zia Pathian thu ngaitute haw zosia Lalpa'n hung malsawm leh ka nuam ahi. Ziak ah chun thina, tuni hun ah lockdown i tiu, gam pumpi, khawvel pumpi'n i buaipiu zia COVID-19 hi, bang ziak ah lockdown i bawl hem ti le, thi ding i lau ziak uh ahi. Government in mihingte haw, a mi leh sate haw, a thi ding uh a doilo ziakin, la in in ki um hi ti tun, la in in ki um un, la bitna ding un la in in ki um un ti ahi. Khawvel hin kuama dam den ding um puai. I in in kuama pawt lo in COVID-19, zia coronavirus vei lo leh hinle natna dang a thi tho tho ding hi. Kuama vangam a hingsan a lut ding um lo hi. Ahinla Lalpa a hung vak ei leh vang chu rapture ni a sukdang lam ah, muat thei taksa pen in muat theilo taksa sukdang lam ah lâk tho um ding. Ahinla zia chu i damsung ah, khawvel i damsung ah i tuak lo chun, bahem khat ah chu thi tho tho ding hi. Himaleh zia khêl lam ah kinepna hing zia pen chu i ngaichâng ding un doi um ahi. Zia chun mi zosia'n i lau uh, mi zosia'n i huphul pen chu thina hi. Zia chun aw thina la gu, aw thina la zawna chu khoi em? Tunin thina challenge, Paul in a la challenge hi. Tunin ei un le i challenge ngam u ngai. Bang hile le, zia ka thina pen chu kei â ding hin thak ka hinna ding ahi ziakin welcome i ti ngam ngai. Ahinla ka thi nuam i ti a, ahilo lo va um ding le chu i diak puai. Lalpa'n ei guat piak chu, i chan ding ah Lalpa'n ei piak chu welcome i ti ngam ngai. Zia chun thina khêl lam ah kinepna i ngaitua ngai. Sual thilhitheina Khrista'n a zo tai, ziak ah chun thina in a ngam tâk lo hinna ka nei tai. Hallelujah. Thina in a ngam tâk lo hinna neite haw hi dingin kochuamte, mipite ka hung chial nuam ahi. Thina khêl lam ah kinepna nei hi ding, thina'n a zaw tâk lo hinna, zia chu nei dingin Lalpa'n kochuamte lungthim in thu gen hen. Ngaithatute haw Lalpa'n lungthim un thu gen a ka nuam. Mihing sâng tamtakte limna kipâkna a mu lo u, a het lo u, lei kipâkna mang dingte haw khawn u. Thi nung ah Khrista kinepna neilote â ding chun thil buai um ahi. Lei limna khêl lam ah, tuni hin van tep lawk thei dingin Lalpa'n ei umpi chiat hen la. Lalpa thagau in ei hung pawl chiat leh ka nuam ahi. Lei hausakna, go thil doi, ziate haw i hawl zing lai, van a i puaklut ding khat cha le um lo ahi. Go thil bangzat ko khawl khawm in, nei le lam bangzat khawl khawm le hinle van a i puaklut ding khat le um puai. Lalpa min a i thoknate haw cha hi, Lalpa min a genthei i kitinate haw, zia haw cha chu ahi ve, van gam i puaklut ding. Van a i go chan dingte haw hi kikhol khawm i ti unaute haw. Zia khawvel hun haksa hun sung ahi, van a i gol dingte haw tam thei lam i khol khawmna hun pha in kilâk i ti. Zia ka lei taksa hi mu thei hatlo tak in, chawihoi lo in, bei in vui mang in um ding ahi. Mu theilo, lopi a, thilhithei tak ah kaithaw ka hi ni phat tak chu, van puan nêm sil ah Lalpa'n zotute â ding ah ei guat piak chu pen chu thil zing kawm in i hinkhua mang hi diu unaute. Van a khut a sak lo in lopi neite i hiu. Zia gam chu salvâk ding ni leh tha leh ngai ta puai. Lalpa Pathian lopina chun a salvâk hi zan a um ngai ta puai. Aw ka gam hoi, tunin zia gam chun nang â ding le ahi em, nang â ding ahilo chun Lalpa'n hun a hung pe nalai. Lalpa kengbul ah kitulut inla, thina khial lam ah hinna, thina in a ngam tâk lo hinna, hinna thak chu chang dingin Pathian min in ka hung chial ahi. Zia la kisak zing lai hin kingaitua hitin u, unaute, kingaitua hitin u. A zaw phat tak ahileh Pathian ah kilatnate, ahilo ahileh kipâkthu gen theite'n kipâkthu gen hitin u. Kinepna hing nei nailote â ding ah kinepna hing i nei theina ding un Pathian kiang don hitiu. Tulai nung sung bep a Khrista kinepna, aw neitu i khak chu mi lungsiat um mi. Lei malsawmna lopina leh chawihoina leh la dawn zing. Aw thina leh zawna chu, aw thina la kut chu, aw thina la zawna chu, koi lam in a um ta? Thilhitheina Khrista in a zo ta. Thina in a ngam tâk lo hinna ka nei ta. Mihing sâng tam takte limna kipâkna ti. Mihing sâng tam takte limna kipâkna. A mu lo, a helo lei kipâkna mang ti. A helo lei kipâkna mang ti. Thi nung a Khrista kinepna hing nei hi. Khrista kinepna hing. Lei limna khêl lam ah van ka têl lo ta. Van ka têl lo. Aw thina la kut chu, aw thina la zawna chu, aw thina la kut chu, aw thina la zawna chu, koi lam in a um ta? Koi lam in a um ta? Sual thilhitheina Khrista in a zo. Thina in a ngam tâk lo, thina in a ngam tâk lo hinna ka nei ta. Lei hausakna go thil doi ka hawl lai in, hausakna go thil doi a ka hawl lai in, van a ka puaklut ding pakhat le, van a ka puaklut ding pakhat le a um. Lalpa min a ka thuak ka chan ka piak tawh hi. Ka chan ka piak tawh. Van a ka go chan ding chu hi ngei. Van a ka go chan ding chu hi ngei in a. Aw thina la kut chu, aw thina la zawna chu, aw thina la kut hinna ka nei ta. Van a hung la sak lo in lopi tak ka nei. Van a hung la sak lo in lopi ka nei. Zia gam chu salvâk ni, ni leh tha a ngai pha. Lalpa Pathian lopina chu a salvâk. Zan a um ngai ta puai, zan a um ngai ta puai, aw ka gam hoi. Aw thina, la gut chu, aw thina, la zawna chu. Aw thina, la gut chu, aw thina, la zawna chu. Koi lam in a um ta? Koi lam in a um ta? Sual thilhithei thina, Khrista in a zo. Thina in a ngam ta, thina in a ngam ta lo, hinna ka nei ta. I leng un Pathian kiang ah kinepna hing ei siampiakpa kiang ah kipâk thu gen theite'n kipâk thu gen hitin u. Kipâk thu gen thei nailote'n thina khêl a, hinna thak nei thei nailote haw, tuni hun pha Lalpa'n ei piak pen hi, zia hi lemchâng ah la in Lalpa kiang ah kipiakdawkna'n hun mang leh hun um ka sa. Zia chun i leng tak mai un pauchapna, pauchap khawmna hun a la mang hitiu. Hallelujah, Lalpa, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Aw, Habakuk chu aw, ama leh a la lungthuai ahi kha. Migilote haw, mi nunsete haw, chawihoi a, malsawm a um u, a leh midikte bang ti a, ti a. Khawvel mit a et lai a chun aw, khawvel pâkte haw et lai a chun, ama leh a la lungdong ahi. Himaleh, hukdamna lopi a hung mu chian phat in, bangkim chu a kipâk thu gen thei ding um gual in, tuni hun un le, kei un le, zia kinepna hing ka hung nei u, kipâk thute haw ka hung gen theina ding u Lalpa, nang la kochuamte tuni hun a, a in a in a ngaithatute hi tha. Aw, amau phone tungtawn in nangma'n kihopi in la Pa, kinepna hing nangma'n pia aw, kinepna hing nangma'n. Ka Lalpa Jesu Khrista hung thina pen hi aw, a thawna hi, a thawna hilo ding e, Lalpa, midang tamtakte kiang hindan thak a hing thei ding e. Hindan ka hi thiam tai, va dan, va ka kum dan, kiang tak a um dan ka thiam tai. Bang hun nung tung leh le, COVID-19 ziak a buai lo ding. Khrista kinepna hing neitute haw hi thei ding Lalpa, tuni hun a. Aw, ka kinepna hing u Lalpa. Khawvel a sakhua tamtakte haw, kuama sakhua a biakpau, ama serpau tho kit a thi. Tunin ka biak uh Pathian, ka Lalpa Jesu, thina kipat a gualzopa, thilbawltheina lopi tak mai a tho kitpa, zia pa chu ka kinepnau hi ziakin Pa, kinepna thawn hilo ding. Ka hinnate haw hi Lalpa, a thawn mai a mangtute haw hilo ding. Genthei tak mai a, liangvai tak mai a khawvel mang ding, kumtuang a le gentheina lai dingte haw Lalpa, lungsiat tak mai. Khawvel a mi nei leh lam pha zo lote haw, kumtuang gam ding ah chu Lalpa, khut a sak lo kumtuang in nei theite haw ka hi theina ding un, Lalpa, nangma khut in, nangma lam ngaitua zing kawm, khut a sak lo kumtuang in neite haw hi thei dingin Lalpa, tuni hun ahi ngaithatute haw lungthim leh nangma thu gen ding ka panpina, la malsawmna nangma'n hun musak dingin ka ngen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pa, kei â ding ah lei thilbu guanpi kha thupina lawm lawm e, a thupina lawm lawm e. Habakuk in theichang te, gangualte bangkim mansua ing leh le, ka hukdampa Lalpa chun kipâk tho tho ing ka, a ti gual in tuni hun leh keu le, bang ka chung ua tung leh le, kinepna hing ziak ah kipâk thu gen theite haw hi thei dingin nang nung malsawm inla, khut a sak lo kumtuang in kinepna hing nangma'n hung pia'n. Mi zosia'n khawvel pumpi'n ka buaipiu thi ding lau ah, in a kikulkhupte haw, thina gu zo, hinna thak neitute haw hi thei dingin nangma'n la kochuamte hung malsawm inla, thina khial lam a hinna thak neite haw hi thei dingin, Lalpa, tuni hun a ka biaknateu haw, la kengbul ah ka hung dotteu nangma'n hung lawtin inla, ka kinepnateu haw Lalpa, nang in a thawn ei koilo ding le ti ka het ziak un a vêl in la chung kipâk thu ka hung gen ahi. Lei malsawmna khêl lam ah kinepna hing, kinepna thak nangma'n hung pe kit zel dingin, ka basap ni un le Habakuk thugen hi ngaitua a, ama le mihing ahina ziakin Lalpa, hun bul lam ah chun a lung a thuai ahi. Himaleh hun tawp lam in Hukdampa Pathian a kipâk thu a gen thei gual in, keu le ka hun chiasau chun Lalpa, phunnawinate haw, lungthuainate haw, genthei kisaknate haw tamtakte haw la um maleh, tuni kipat ahi, hindan thak ah Lalpa, nundan thak ah hing thei kit dingin, Khristian a min ah kiti mai hilo a, hindan ah le mite haw'n Khristian ka hinate haw, nangma nungzuitute haw ka hinate haw a mu, Lalpa, sukdanglam um theina ding un, la thu hung kigendokte, nangma chawihoina leh nangma ngainatna la ka hung sakte haw hi ka chan chiat ua ding ah malei zawlpi dingin la panpina ka hung don ahi. Ka genkhial uh, ka suksual uh um tâk in lungsiat tak mai in la ngaidamna ka hung don ahi. Malsawmna tawh malam ah ka ma hung puito zel dingin kipâk thu gen kawm in, zaw zosia chu ka Lalpa Jesu min in ka hung don ahi. Amen. Hallelujah.